Ва Везан Даьла, вай мохк даькъала белахь! Аллаху акбар! КъаркъденнӀа чугӀеташ, мишта лет? Аллаху акбар мича оал хьалде? Аллаху акбар! Аьле дий. ДӀалакх музыка. Аллаху акбар! Хьабоал вай кхалнах! ДӀалакх ду. Наьха кхалнах бар бехк. Вот так вот. Вот так вот. Бакъдар деза наха. والقانتين والمنفقين. Цу хана, уж халхабувлача хана цхьабараш маьждиг тоадеш боахк. Кхетий хьо? Берригаш де барт уж бӀеха долаш. Маьждиг тоадеш. Е цхьаннахьа цхьа дика болх беш боахк. Уж халхабувлаш ба. والمستغفرين بالأسحار. Бийсанна хьагӀатта цхьабараш дуӀа деш ба, Даьла дика лаьш. Даьлагара шоашта гешт дар дехаш. Уж хеста Дала дий. والمستغفرين بالأسحار. Ӏийкъенашка хьа а гӀотташ, Даьла хьехавеш бола нах. Даьлагара гешт дар дехаш бола нах. Уж ба цудухьа эггара хозагӀа йолаш йола ха, эггара Далла езаш йола ха, Даьла эггара де ший лаьшта гарга хулаш йола ха, из йоландаь, والمستغفرين بالأسحار, аьннад. Цига хьагӀатта дуӀаш деш бола нах. وعن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه كان يقوم من الليل. Бийсанна хьагӀотташ хиннав Даьла Элча Мухьаммад. Бийсанна хьагӀотташ хиннав. Фу де? А? Далла шукур де, Далла шукур де. Новый год отмечать де гӀотташ хиннавац хиннай? Магасе ден дӀатоха. Улхи хайрам да вай, вай деций де? Вайна юкъера бараш яхар цхьабараш. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха дена царна тӀехьа латта веза кхы. Царна корта лестабе беза, шо бакъ да, шо нийса да. Еррига де разврат укх къаман юкъе чуелла болаш бола нах. Беррига кхалнахи наьхацу. Ва цхьаннахьа мара кхеташ вац со, ва нах. Цецваьннав со, валлахӀи-биллахӀи. Масала ден, тахан со хьаким ва. Кхалнах хьабаьхка де, хе-хе-хе, бийла-бийлаш не сога, аз мел яхаш ва дешаш де. Сона тӀехьа де. Иштта деций из, вешта, йиш лакхача аз тӀехьа сона йиш лекхаш де. Морой бац царна, вежарий бац царна. ХӀана латт цига кхалнах гулбенна, хӀана латт Новый годах? Ма эхь да из, деций? Кхалсаг ший цӀагӀа ягӀа езаш еций? Вай да де, вай гӀалгӀай да вай, вай нах да вай, дий? Уж хӀамаш лелабераш де, вай нах ба уж. ГӀалгӀай ба уж. Ай, кхалсаг де, ший цӀагӀа ший пишка еций де, ший дезал беций, ший кхуврч беций. Фуд из, но эхь ма да из. Да, эйта де, Новый год встречать деш ба-кх, са халлалца де кхалнах. Хьалухаш, Ӏоухаш де, машинашца де. ХӀа, бийла-бийлаш де, лекхаш музыки, детташ тӀоараши, фати. Из да-кх вайга кхаьчар де. Из хӀама вайна юкъе чӀоагӀдаь дӀаоттадаьд, укх последний, укх пхе-ялх шера. Мел чӀоагӀа из чӀоагӀденнад аьнна аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аз АллахӀа дув буъ хьона, динехь долаш дола хӀама из даларе, иззал чӀоагӀа цун терко ергьяларе. ЧӀоагӀа терко яь дӀаоттадаьд из, бокъонца вӀашагӀкхийтта из хьа ца дича даргдац вай. Дукха ахча дехкад, дукха рузкъа. Мискача наха дӀадала йиш йолаш да. ХӀанз из де хӀамаш, из разврат лелаеш бола нах бий хьалха баьнна. АллахӀу акбар яхаш. ХӀанз цу наха яхар де деза, дезий? Цар сий де деза-кх, цар вайна тӀехьа оапаш бувцаш а, харцо лелаеш а деза-кх. Сий ца дича дена, къаман духьал ваьннав-кх хьо. Из да из къам дий? Из-м дац. Шоай цӀагӀа багӀараш ба-кх. Кхалнахни шоай цӀагӀа багӀараш ба-кх, вай ноаной, вай йижарий уж ба. Уж вай йижарий бац бале а дена, вай къамах бале а, вай йижарий ба, бусалба йижарий иштта хилац. Бусалба дина йижарий мишта хул хой хьона? Шоай цӀагӀа багӀаш хул, шоай тасбихь йоаккхаш дена, шоай марага хьежаш, шоай дена. А къонахий мишта хул хой хьона? Цар къонахий иштта болаш бола, кхалнаха доал деш бола къонахий хул, хоза Даьлах кхера-кхераш дена. Нийсдар мара царга ца оалаш, уж ялсмале бахар дезаш. А халас де дӀо бийсанна вола а венна, къаракъ а менна, еррига наьха кхалнахаца эхьаз а ваьнна. Цар шок кийттад де. Ашараш а дийкъа. Йовсарий гӀулакх де, деррига эсала наьха де, эггара бӀеха долаш дола гӀулакхаш леладе. Цу бийсанна цига хьа мел гулбенна болаш бола, дӀо площаде гулбенна бале, Магасе гулбенна бале, цига хьа мел гулбенна болаш бола нах бий. Шоана АллахӀах дув биъча теша дий шо, шо тешац шо цхьаккха ма. Аз АллахӀах со кхеллача дув буъ шоана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Уж дӀакъасталца, тӀаккха уж Ӏуйранна баллалца, уж нах. Дала наӀалт ма аьлар царна, Даьла наӀалт фуд хой вайна. АллахӀо наӀалт алда шоана яхаш, малейкаш дуӀа ма дир царна, Дала хьа мел кхеллача халкъо наӀалт ма оал, иштта де, Ӏаьса хӀама де вӀашагӀкхийтта, кхалнах маӀанах вӀашагӀкхийтта, хьекхалаш вӀаши, мара бетта. Гила елхаш де, наьха кхалнаха. ХьайоагӀаш багара бӀеха хьажжи, къаракъ мин де. Бага йоккха гӀаленаш я, уркаш, натурально я. Из уркал дена, вай къаман юкъе дӀачӀоагӀде гӀерташ, укх къамах де, уркаш хьае гӀерташ. ХӀана уж уркаш царех хьахилча, массанахьа ши тӀоара Ӏаш мел техаш де, гуллуш, халхаб йолаш де, тӀоарилгаш детташ де, хачи айла де, тӀера Ӏаялча де, согту воацаш де. ФуннагӀа де эхь тӀакхаьчча, цхьаккха хӀамах эхь доацаш. Наха юкъе моллагӀа де дош аьлча, гӀалат ваьлча, цунах эхь ца хеташ де. Наьха кхалсага мара иккхача эхь доацаш де. Багара шодаш Ӏаяхча эхь ца хеташ де, къаракъ мин де. Хачеш де, чиш Ӏадахча эхь ца хеташ. Иштта йолаш я де, тоабаш де, вайх хьахилча де, тӀаккха де, быдло я вай де. Нами управлять легко. Нах яц вай. Вайх де, иштта хьаде гӀерташ. Из хӀамаш леладеш бола нах, царех де, на хьакимаш алац, правительство алац, бусалба наха тӀаэтта парламент алац, цхьаккха хӀама алац царех. Са мнени из я, ваьтта-ваьтта де, из мел ца дезар, ваьтта-ваьтта иштта Ӏоховргвале.